أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمهون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أأن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي العبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقضون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا
فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلموا نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون أصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا وما ينبغي لها إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وقضى لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعظمتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء.
اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزيني شكرك، وأن تلحمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متزيرا أن تسامحني وترحمني وتجعلني بكسبك راضيا قانيا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبه غافرة، ولا لكبائه ساترة، ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من كبيه سترته، وكم من فاذه من البلاء أكلته، وكم من إثار وكيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي، وكسرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني النفي بعض أملي، وخضأت الدنيا بغرورها، ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تقطعني بخفي ما اقترت عليه من سره، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسألك كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعته فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أحواه وأسأله على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مكثا أتوجه إليه في أمري غير قبولك أدري، وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ذري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني وركة جلدي ودكة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وصارف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك،
ولهج بي لساني من ذكرك، واعتقده ضمير من حبك. وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم أن تزيي من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي تسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسنتك بتوحيدك صادقا وبالشكر مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارها سعت إلى أوطان تعبدك طائية، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك أنك يا كريم يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المقاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه، قليل مقصوه، يسير بقاؤه، كثير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل العقول مقاله فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منه عضدت وأبقي، لعليم العذاب والشدة أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجاء أفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأعيذن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأسرقن إليك سراق المستسرقين، ولأبكين عليك بقاء الفاقدين، ولأنادينك إن كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتك، وذاك طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أتباكها بجرمه وجريرته، وهو يزج إليك زجيجا معملا لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مقاله؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟
أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما آملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تعظيم جاهديك وقضيت به من إخلاد مؤانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين. وأنت جل ثناؤك كنت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستعون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تحفلي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل أملته كتمته أو أعلنت أخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أكفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت إلهي آمين أو البر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستر. يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي يا من بيده ناسيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأولادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جواره واشدد على العظيمة جوانح وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأوصي إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو من قدنو والمخلصين وخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأعرضه ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك أنصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيبا ومن علي بحسن إجابتك وأقلني أسرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة
فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائك يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البقاء يا سابغ النعام يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآله وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الحمد لله على كل نعمة أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد سورة مباركة الفاتحة Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let's begin by reciting Dua Shafa 5 times for all those around the world who are in need of our duas. May Allah subhanahu wa ta'ala grant the sick shifa and the distressed quick relief from all of their troubles. All together, please. Bismillahir Rahmanir Rahim. عما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. This year for Muharram, the Masumeen Muslim Food Bank, in collaboration with Al Muntazir Study Center, will be running a children's food drive. Through it, children from the community will get an opportunity to participate in a food drive while learning about the aspects of sharing and giving, which ties in well with the message of Karbala. This will be an educational and engaging activity that children can do from home. It is open to all children between the ages of 5 to 12, and please sign up at masumeen.org/foodbankkids. Inshallah, next Monday, July the 26th, we will be celebrating the birth anniversary of Imam Ali al-Naqi alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. The program will begin at 8 o'clock p.m. with recitation of the Holy Quran, followed by the rest of the program, and the lecture will be recited by Dr. Hussein Kimchi. On Thursday, July the 29th, we will be celebrating Eid al-Qadir. The program will begin at 7:30 p.m. with recitation of the Holy Quran and lecture by Sheikh Jafar. And Jummah Salat is held every Friday here at prime time Dhuhr time for men only, and Dua Nudba begins half an hour prior to Adhan. There will be a ladies online only majlis taking place on Monday, July the 26th for the birth anniversary of our 10th Imam. The program will begin at 11 o'clock a.m. with recitation of the Holy Quran. Details for the online link is currently being displayed on the slide. Tonight's majlis has been sponsored for the Asalis Sawab of the following marhumin, whose names are currently being displayed on the screen. Kindly recite a Surah Fatiha for each of them, as well as for the additional marhumin, whose names are being shown as well, and for marhumin of Kul, Mu'mineen and Mu'minat, Muslimin and Muslimat. Al-Fatiha.
This concludes tonight's announcements. We are pleased to have Dr. Liaquat Takim with us tonight. Let's welcome him in true Masumeen spirit with 3 loud salawats. Allahumma salli ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها صدق الله العلي العظيم صلوا على محمد وآل محمد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله. One of the things that we know about Islam is that it is a religion on reason, that human beings are challenged all the time to think and they ponder, not only on the Quran, but even regarding the beliefs. You cannot say, for example, that I believe in God because my father said so, or because my Ayatollah said so. Because in Usuluddin there is no taqleed. There is a requirement for a person to be thinking all the time. Indeed, the first movement in Islam is not a physical movement. You don't pray until you understand. The first movement is not even the spiritual movement. The first movement is the intellectual movement, rational movement. In other words, the transition from kufr to iman is through thinking. You cannot believe blindly. And my topic for tonight is the concept of ijtihad. We always hear about ijtihad, mujtahid. Where does the concept come from? What does it mean? Ijtihad is what we may call mental jihad. In other words, striving, exerting yourself through your reasoning powers. And Allah requires us to do that. You have noticed many a time that we read the Quran, أَفَلَا يَتَفَكَّرُونَ أَفَلَا يَفْهَمُونَ. Don't they think, don't they understand, don't they ponder? Or it appeals to ulul albab, those who think. You see, Allah cannot put a device in our minds and then tell us, don't use it. If He does not want us to use the aql, then why give it to us in the first place? The fact that we have it shows that not only we should, but we must use it. As far as ijtihad goes, when we are talking of ijtihad, we have to understand there are different kinds of ijtihad. Ijtihad literally means reasoning, but not just any kind of reasoning. Some reasonings are all right, some reasonings are not allowed, as I will try and elaborate. During the times of the Imams themselves, ijtihad in Shia Islam was not allowed. The reason being this, that the Imams were there. The principles of ijtihad had not been elaborated at that time. For us, the Imams are an extension of the Quran and of the Prophet himself. In other words, when the Imam says something,
I'm talking about the 12 Imams, any of them says something, we accept it because he is part of the Sharia. The Sharia comes through the Imams after all, right? And of course the Prophet and the Quran. So the concept of ijtihad was actually used by the Sunnis first, then by us. But there was a difference because the Sunnis used the ijtihad very loosely. Any kind of personal reasoning, any kind of thinking, even qiyas, qiyas, analogy, which is not allowed in our madhab. Any kind of personal reasoning was seen as ijtihad by the Ahlus Sunnah. In other words, it was very, very loose. So for example, I look at I'm a scholar at that time, supposing I was, and I look at a problem, I don't find it in the Quran, I don't find the hadith on it. So I said, but I think that this is the case. So I'm saying that I'm using my ijtihad. But if I use my ijtihad, my own reasoning, and you use yours, and he uses hers, he uses his, what is going to happen? You're going to have a Sharia which have very different kind of thinking. There would be no unified, no one-sided or no one concept of Sharia. You'll have different laws, if you like, based on a person's likes and dislikes. Therefore, we have hadith from the Imams that ra'i means thinking, personal reason, is not allowed. Because in Sharia, we're talking in Sharia matters, because otherwise people will derive laws haphazardly according to their own likes and dislikes, according to the little knowledge they may have, and you will have people leading each other and themselves astray. So therefore the Imams emphasize riwayat rather than ra'i. Riwayat means hadith narrations from the Imams. Ra'i means personal thinking, haphazard. Because of this, you will notice that none of our Imams was ever called mujtahid. None of them. Even the disciples, the companions of the Imams, they were not called mujtahid or ijtihad. Because ijtihad was used in a very different way during the times of the Imams. And we'll see how it developed with time. As I said, ijtihad was a concept that was looked down upon. The term ijtihad is not used in the Quran at all. It is used once in the Nahj Balagha, وَلَوْ اجْتَهَدَ الْمُجْتَهِدُونَ. But that concept in the khutbah that Amir al-Mu'mineen gave, ijtihad means those who strive, those who exert themselves, not in the sense that we use it now. What the Imams did is what they trained their own disciples, their own companions. In Islamic law, they gave them the principles, and they said, now from these principles, you can derive the law according to your particular situation. Because after all, an Imam sitting in Medina cannot cater for each and every situation for someone who's living in Kufa. He gives the general principles that, for example, to give you an example, wherever there is difficulties for you, then you will use what we may call ahkam al-thanawiyya, secondary laws. So for example, a person is injured, he or she cannot do wudu with water. Then the secondary principle comes in, which is that of tayammum. So similarly, a person who is dying, we cannot consume pork normally, but there is nothing to eat apart from pork, otherwise he will die. Under those very particular circumstances, he can only consume what will keep him alive. So these are the general laws that the Imams gave. He said you can derive the particular principles based on those particular principles that we give you. It is also important to understand, and what many people do not seem to realize, that Medina was not the center of learning for the Shias. It was not. Most of the Imams' companions, when you look at their names, you will see Al-Kufi. In other words, they were in Kufa. Most of the prominent companions of our Imams were living in Kufa. We're talking of the times of Imam Ja'far as-Sadiq
and Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam. They were living in Medina. As we know, both of these Imams are buried in Al-Baqi. But the center of Shia intellectual activities was in Kufa. Yes, the companions would come, spend sometimes years in Medina to learn from the Imams. And then they would go back to Kufa. Two main centers, there were others, but two main ones for the Shias was Kufa, and also the other one was in Qom. So we hear of the many companions of the Imams living in Qom, Iran. Sometimes Baghdad, yes, but Baghdad became more important during the time of the 10th and 11th, and after the Ghaibat Sughra and Kubra. So this is as far as ijtihad was concerned. During the times of the Imams encouraged their followers that you come to us and transmit our teachings. Because what was happening was, if you look at the Ahlus Sunnah, today they have 4 schools of law: Hanafi, Maliki, Shafi'i, and Hanbali. During the times of the Imam, there were 10 schools of law. How many? 10 of them. And each one of them had their own understanding of the law. Even if you look at one particular scholar, Imam Shafi'i, of all the 4 mazhabs, the closest one to the Shias is the Shafi'i madhab. Shafi'i, although he was a Sunni, he used to love the Ahlul Bayt. If you ever go to Cairo, I've been to Cairo and I've been to his mazar, you will find the most beautiful poems on Ahlul Bayt written by Imam Shafi'i. But this Shafi'i started off in Medina, ended up in Cairo, ended up in Baghdad, and is buried in Cairo. And his laws changed so much depending on where he was. One person alone. He has different laws according to where he was, according to when he was. So Abu Hanifa was living in Kufa. Many a time he would just do his own reasoning. So he had his laws. And then there was Ahmad ibn Hanbal living in Baghdad. He was what we call a very die-hard traditionalist. He believed in no reasoning at all. Reason had no role in Islam, he said. Only tradition. Even a weak tradition is okay, but no reasoning at all. This is Hanbali. And by the way, he is, if you like, the father figure of these Wahhabis. Wahhabis are Hanbalis. Most of those in Saudi Arabia today, they follow him through, of course, Ibn Taymiyyah. But that's another story. It is said that Ahmad ibn Hanbal, who died in the year 855, never ate a watermelon. Kharbuza, nahi khaya usne. I don't know what he missed. And he was asked, why don't you eat a watermelon? He says, because I do not find a hadith on it. Just because there's no hadith on it, doesn't mean that you don't eat it. It may not have been available at the time in Medina. In any case, so this was Hanbali law. And then there was Shafi'i himself. As I said, he had different laws according to where he went. And there was Maliki law. Malik lived in Medina. Again, he had his own understanding and his own understanding of the law. Therefore, you'll find, by the way, the Malikis until today Malikis are in Maghreb, in Morocco, Tunisia, Algeria, that area. Until today, if you go to Morocco, Algeria, Tunisia, when they pray, they'll put their hands down like us. So not all Sunnis fold their hands. This is wrong for us to think. The Kharijis, the Ibadis, they kept their hands straight like us. And so do the Malikis. Interestingly, the Malikis are quite a different school, because Malik himself used to live in Medina. And he says, and he's buried in Medina, and he says that we follow the sunnah of the Prophet, and we saw the Prophet was praying like this, putting his hand down. Therefore we pray like this too. That's why we also follow the Imams who told us to keep our hands straight. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. After the Ghaibat period then, things changed because there was no Imam. Ghaibat al-Sughra, Ghaibat al-Kubra. Ghaibat al-Sughra, the access to the Imam was very difficult. Because as we know, our 12th Imam went to Ghaibat in Samarra. And only during Ghaibat al-Sughra,
only a few of his close agents were able to see and meet him. Although he was also in Baghdad, the Imam was also in Baghdad, because a lot of his agents lived in the 4 agents, and there were others also, lived in Baghdad. But soon their realization came that newer issues were arising, newer challenges, and they needed answers. The Imam's hadith was there, but the hadith does not cover each and every issue. So there was a need felt to go beyond the hadith. In other words, to exert more reasoning. Amongst the Shia scholars, the years 955 till 1055, approximately just over 100 years, this period is called the Shia century. 955 until 1055. Hazrat Hujjah alayhi salam went into Ghaibat-e-Kubra in about 940. Ghaibat-e-Sughra starts from around 874 when Imam Hassan al-Askari passes away. I'm just giving you the dates so you have an idea in mind. From 874 until about 940 is Ghaibat-e-Sughra. 940 onwards Imam alayhi salam goes into Ghaibat-e-Kubra. So around 945, 950 comes the Shia century. Why? Because in Baghdad came a new dynasty called the Buwayhid, also called the Buyids. And they were more favorable to the Shias. That was in the biggest dynasty. At the same time, there was another dynasty in Egypt, which actually was established in 960, the Fatimids dynasty. Fatimids, you may have heard of them. They were actually Ismailis. At those days, by the way, Ismailis also included the Bohras. Bohras that we know them now were actually part of the Ismailis. It was only later on in Egypt that the Bohras split from what we call the Aga Khanis today. So before they were together. But there was another dynasty. And the third dynasty was the Hamadanis dynasty in Syria. So during this century, the Shia century, 3 Shia dynasties. One in Egypt, the Fatimids. The main one for us was the Buyids or Buwayhids, centered in Baghdad, and the Hamadanis in Syria. This worked out well for the Shias because for the first time, Shia scholars were able to elaborate, to discuss freely. Even Ghadir-e-Qum now, the main Shia events, Muharram processions, could now be held in public. Before it was not allowed to. But because the Buyids were very much pro-Shias, they allowed them. This was also the time of some of our greatest scholars, the names that you must have heard. Sheikh al-Mufid, for example. Sheikh Tusi, Sharif al-Murtada, Sharif al-Radhi, who compiled Nahj al-Balagha, and many others. We see for the first time now the Shias going beyond the traditions. Although ijtihad was still prohibited because it was used in the old ways of just personal reasoning, undisciplined, haphazard, random. So the term ijtihad was not used. But more and more the Shias came to derive the law from the traditions themselves. So if you look at one of Sheikh Tusi, to me personally, the greatest scholar that the Shias have ever produced in the whole history, of course not including the Imams, but the greatest scholar is Sheikh Tusi. Sheikh Tusi dies in 1067. That gives you a time framework. But he compiled a book called Mabsut, 10 volumes if I remember correctly. And from this you find that he starts using ijtihad more and more, because he feels the need to go beyond just the text. And also remember this much: every era, every period brings up its own challenges. Own challenges requires new solutions. 30, 40 years ago, the idea of IVF, for example, in vitro fertilization, whereby a woman's eggs are taken out and they are mixed with the semen outside her body and then put it back in her body, they did not exist. So there was no need for a fatwa at that time. But now, of course, this is very much the case. Issues regarding transgender surgery. Iran
today is the country, the country with the highest amount of transgender surgery in the world, under certain circumstances, but not just haphazard. And we find so many other issues today that are arising which never arose, say 30, 40 years ago. So each era, each time brings its own challenges, questions. And the ulama are required to, they have to respond to those. They cannot say that, well, we do not find a hadith on this, therefore there is no answer to it. Remember, the Quran says very clearly that there is ease for you, not difficulties. Wallahu yuridu lakumul yusr wa la yuridu lakumul usr. Allah wishes ease for you, not difficulties. So when a particular law becomes unbearable or difficult for a people to implement, then a scholar, a mujtahid, a marja, has to come up with newer solutions based on the time. Sallu ala Muhammad wa alayhi. The year 1238 was a disaster. Around 1238 was a disaster for the Muslim community in general. Because the Mongols invaded Baghdad. You've heard of Mongols? Believe it or not, they came from Mongolia. But they devastated, razed, killed, plundered, raped millions of Muslims coming from Central Asia. By the time they reached Baghdad in 1258, they had destroyed many lands, Muslim lands. They were pagans, they were not even Muslims initially. Before coming, the Shia center had to move. In fact, during the time of Sheikh At-Tusi himself, he died in 1067, there were riots in Baghdad. If you go to Baghdad today, there's an area called Karkh. Karkh is the southern part of Baghdad. This is where the Shias were concentrated. Sheikh At-Tusi was given a chair in Islamic studies there. But because of the riots, his library was burned. Unfortunately, today, we suffer a lot because a lot of our books were burned, including Sheikh At-Tusi's vast library. To save his life and that of his followers, Sheikh Tusi migrates from Baghdad to a place called Ghari. Today we call it Najaf. The founder of the Hawza in Najaf was Sheikh Tusi. He went to Babu Madinatul Ilm, the door of the knowledge. And he says, from the door we shall seek the knowledge. From the qabr of Amir al-Mu'mineen. Salli ala Muhammad wa alayhi. One of the doors, entry the Haram, even today is called Babu Tus. And just outside that, there is a masjid called Masjid Tus, or Masjid Tusi. That's where Sheikh Tusi is buried. But he established the Hawza in Najaf. Later on, we find that the Hawza, because of various different circumstances, the Shia learning moves to a place called Hilla. You've heard of Hilla? Hilla is a very important place. If you can, if it is safe to do so, go to Hilla, but make sure it is safe because ISIL is still operational in Iraq. But if it is safe, Hilla was an important place of learning for over a century for the Shias. Muhaqqiq al-Hilli was the first one. He dies around 1277. He says that now it is time for the Shias to use ijtihad, but a special kind of ijtihad, not just any ijtihad, not the ijtihad that the Ahlus Sunnah is using. Our ijtihad is to go from the known to the unknown based on the Quran and the Sunnah, not just personal haphazard guesswork. So not everybody can do ijtihad. And his own nephew, a person by the name of Allama Hilli, you may have heard of Allama Hilli. Allama Hilli dies in the year 1325. This Allama Hilli was so clever. It is said that at a young boy he attained the level of ijtihad. He was the one who went to the Mongol king of the time, Olyetu was his name.
and he converted Olyetu to Shia Islam. Olyetu, who was the king of the Mongols, had converted to Islam, but with anger, in anger, he divorced his wife. As you know, that for us, don't even do it, even when you are not angry, but in anger, the divorce does not count. He divorced his wife, and divorced her 3 times, and Allama, none of the Sunni ulama could do anything about it. But Allama went to the court. It's a long story, I don't have the time to go through it. And he said, first of all, for us, this triple talaq is a bidat brought about by the second caliph. So it only counts as one anyway, so you can take your wife back. And secondly, any talaq given in anger does not even count. So Olyetu gradually became a Shia Muslim, and the Shias were once again protected. But we find the principles of ijtihad becoming more and more well established. With that, certain principles and certain laws became established so that the law could expand. As I have been saying, that the law is connected with the society. The law is not right up there unconnected. Otherwise, if we talk of a law which is right up there, which we cannot relate to, then the law becomes the law but not connected with the needs of the people. The law must respond to the times. This is the whole principle of ijtihad. Ijtihad means that the ability to not only think but to rethink. The ability not only to form a law but to reform that law also. That's why, and again, I don't have the time to go into the great details of ijtihad, but one of the greatest scholars, unfortunately, we do not pay attention or give enough credit to some of the great scholars that we have produced throughout the centuries. One of the greatest scholars in modern times was a person by the name of Sheikh Murtaza al-Ansari. Murtaza al-Ansari dies in the year 1864. He is the father, if you like, figure of modern usul al-fiqh. Usul al-fiqh is the science which gives us the principles of how to do ijtihad. Principles elaborated of how to derive the laws when the sacred books, Quran and Hadith, are silent on it. So I'll give you just 1 or 2 examples. That, for example, the question of smoking. Smoking is not mentioned in the Quran itself or in the Hadith. So there is a principle which was there before but derived at great length by Al-Ansari called Aslul Ibaha or Baratul Dhimma, meaning that where there is no law stated, then that something is halal for you. Something is halal for you until you are sure it is haram. Do you understand? Unfortunately, many of us seem to take it the opposite way. If we don't know something, it means it's haram. We make our lives difficult, sometimes impossible, by making what is halal, making it into haram. But he elaborated on, although the principle was there from before, as I said, it's even in the hadith, but he elaborated it in such a way whereby something which is very clearly not stated is halal for you until you are sure that it is haram. So smoking was allowed. But later on, with the advance of research work, and the doctors came to prove conclusively that smoking has a high chance of causing cancer. It will not necessarily cause, but there is a very good chance. So many, although not all the ulama, gave the fatwa based on another principle, which is la dharar wa la dhirar. There is no harm, no injury in Islam. Something which is harmful for you is haram for you. You see how one law can go over another one. Similarly, he elaborated, and again this principle was there in the hadith, but it was elaborated by Al-Ansari. These are some of the principles I'm giving you of ijtihad, and of course there's much more details, technical details. But supposing you came from home just now, you did wudu at home. You come here, after the majlis you start doubting, now is my wudu still valid or not? This is called the principle of istishab. Istishab means continuity. You pull that same principle because what you are sure of is that you did wudu. What you are not sure of is whether it is broken
or not. Because you are not sure of, yaqeen cannot be broken by shak. Do you understand? Shak cannot break yaqeen. What is yaqeen is that you did wudu. What is shak is whether I will broke it or not. Therefore, you will assume that your wudu is still valid. And of course, there are certain principles, certain cases whereby we have absolutely no way of knowing. Then we do ihtiyat. That's another principle that elaborated by Allama Ansari. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Part of the challenge today, my sisters and brothers, is this, that when one talks freely, you are told, astaghfirullah is controversial, this and that. Islam came to free our minds. It did not come to freeze our minds. I'll repeat that again, because I firmly believe in it. Islam came to free our minds. It did not come to freeze our minds. There is a very popular and important principle that our ulama accept and emphasize. كُلُّ مَا حَكَمَ بِهِ الْعَقْلُ حَكَمَ بِهِ الشَّرْعُ. Meaning that whatever your aql tells you, the sharia will tell you the same. Now that doesn't mean that we just think whatever we like, but a proper reason principle with your aql. If your aql tells you, sharia cannot come and tell you the opposite. Because the sharia, who's the sharia from? From Allah. Allah cannot tell you to do something against what He has given you to use, aql. And again, sometimes if our aql tells us something, we have to recheck and make sure that, because sometimes we can think the way that we want to think. Instead of our aql talking to us, we talk to our aql, that I want you to think like this. That's not good enough. So, our aql is supposed to be our mi'yar, our criterion. And I'm going to give you one or two just examples of some of the ijtihad that can and does occur in many times. Today, more and more of our ulama are using the different principle of ijtihad. And therefore, we do find differences amongst them. It is very natural. If you use your aql and I use mine, the chances are we will disagree somewhere along the line. And we have to agree to disagree, agreeably, not fight over it. So you will find that our ulama, many a time, think and rethink and disagree with each other. So for example, Ayatollah Bujnordi, not Burujardi, Bujnordi is another one, comes up with this question, because we all believe in the reappearance of our 12th Imam. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. When the 12th Imam reappears, will he force people to become Muslims? That is the question. Because we believe that when he comes, everybody will become Muslim. What if somebody says no? And Bujnordi says, the Quran very clearly states, La ikraha fid din. There is no compulsion in religion. Our Imams, our Prophet never said you have to compel somebody against his or her wishes to become a Muslim. And therefore, when a non-Muslim converts to Islam, even if it's just for marriage, before performing the marriage and conversion, I asked them very clearly, are you freely converting to Islam? Or is somebody forcing you? Because there is no forced conversion. Bujnordi says that if the Quran says that there is no compulsion in religion, how can the 12th Imam go against the Quran? He is supposed to follow the Quran, not go against it. He says, yes, the Imam will convert people to Islam, but his conversion will be through dialogue, through persuasion, through miracles, but not through force. He will only fight those who fight him. Because one of the key tasks of the Imam is not only to reappear, but to establish a society based on justice and equality. Isn't that the case? We say that every Friday when we recite the ziyarat, that you will establish justice and equality, just as it was injustice and suffering was there.
So during the course of establishing justice, it is quite possible, in fact probable, that he will encounter people who will oppose him. Then he will fight them, yes. But he will not establish Islam by force. Another question that is raised today, that can a woman become a judge, for example? Can a woman become a marja? The majority of the marajas say no. But there are some. One of the recent examples was Ayatollah Fayyaz, Ishaq Fayyadi, in Najaf, who was a student of Ayatollah Al-Khoui, a contemporary of Ayatollah Sistani, and he has given a recent fatwa that women can be a marja. He comes up, it's actually on the website, these days everything is on the website, you cannot hide anything. He says this hadith, the women are naqisul aql, that they are deficient in their thinking, is in his view at least, a weak hadith. We cannot accept, especially when you look at today's world, where women are sometimes more educated and more smart and more trustworthy than men are. If I believe that women are naqisul aql, they are superior or rather inferior in their intelligence, then I'm in big trouble, because many a time I fly Air Canada and at 35,000 feet, who is the pilot? A woman. And if I cannot trust her judgment, I'm in big trouble up there. In other words, Ayatollah Fayyaz says very clearly that no, there are more and more opportunities for women and available opportunities in different fields. He even challenges this idea that a girl becomes baligh automatically at the age of 9. He says there are other characteristics, physical characteristics, which would determine that. And there are many other questions which are arisen now. One last one before I go to Masa'ib. The question was asked of Ayatollah Al-Khoui rahmatullah alayhi, that when you go in space, if you are orbiting the earth, now of course ordinary people are going to space, as you must have heard only this week. Supposing it is namaz time and you are orbiting the earth, where is Makkah? Well, from up there. Okay, it is somewhere on the earth. But how do you pray when you are floating about? Even if you can keep your feet on the ground by somehow sealing your feet on the ground. The question is this, I do not know whether you know this, that your day when you are in space lasts for 90 minutes. Every 90 minutes you see the sunrise and sunset. The sun rises and sets 16 times every 24 hours. Did you know that? Every 24 hours the sun rises and sets 16 times. Aribapa, if you're going to pray 5 times every 90 minutes up there, then why even bother going up there? Because by the time you finish your Isha, it's time for Subh. But if I tell you finish your Subh, it's Dhuhr time. So obviously you cannot pray 5 times every 90 minutes. And the Ayatollah said that no, you don't pray 5 times every 90 minutes. You space out your day and apportion your prayers accordingly based on 24 hours, which makes more sense. And as I said, these are just small tippets or a small few examples of the kind of ijtihad. What that tells us is this, that there is dynamism in Islam, my friends. Islam does not need change. We need change in our thinking of Islam. Because we seem to think of Islam as dormant, as of just very sleepy kind of Islam, inactive, passive. No. Islam has survived for 1400 years and has spread so far for so long because of its dynamism in there. Because it challenges us to think and rethink. Sometimes I think the biggest hindrance to Islam is us. As I was saying, Islam came to free, not to freeze our minds. Sallu ala Muhammad wa alayhi. It is the Thursday night and it is customary to do some masaib of Sayyid al-Shuhada. One of the key things that Imam Hussein himself tried to appeal to these enemies again and again was their level of thinking, their level of aql and consciousness. He says, don't you think? Even before the fighting started, Imam Hussein came to his enemies and he says, judge me by the Quran, do not judge me by what I say. Have I ever violated the Quran?
Have I made halal into haram? Oh people, search your conscience. He told them repeatedly. Search your conscience. In case you do not know me, I am Hussein ibn Ali. I am the grandson of the Prophet. I am the son of Fatima, the son of Ali. If you do not believe me, ask Anas bin Malik, ask Abu Sa'id al-Khudri, ask Jabir ibn Abdullah al-Ansari. He talked to them, appealing to their aql, appealing to their consciousness. But there is one person whose words reached, the words of Imam Hussein reached him. This was Hur. Hur, on the day of Ashur, he goes towards the tent of Imam Hussein, then he comes back. Muhajir bin Aus comes up to him and says, Hur, what is wrong with you? If I was to be asked who is the bravest person in this whole army, I would say it is you. But I see today you are confused, you are bewildered. Hur takes Muhajir near the tent of Imam Hussein and says, can you hear those voices of Alatash, Alatash, Alatash? Do you know who they are? These are the grandchildren of the Prophet. You, the adults, are drinking water, even the animals are. Whereas those young kids are dying of thirst. Where is your conscience? And then Hur says, Inni ukhayyur nafsi bain al-jannah wa nar. I'm choosing within myself between heaven and hell. I know what I've done is wrong. Hur turns to his brother and his small group and he says, I am going to Hussein. Whoever wants to can join me. Hur comes to Imam Hussein with his shield upside down. In the Arab culture, to turn your shield upside down meant that you're coming for peace. When Hussein sees Hur coming, you know what does he do? He turns to Abbas. Abbas, go and receive my guest. My guest is here. If Hur is showing us how to do tawbah, Hussein is showing us how to forgive. Because when you go to ziyarat of Hur, inshallah, you will recite the ziyarat of Hur. In that you will see that when Hur came to Hussein and says, I've come to you repentant. Can you forgive me? Hussein lifted up Hur from his knees and he says, Hur, you are as noble and as free as your mother has named you. Your mother has named you well, O Hur. This is in the ziyarah. That your mother has named you very well. When Hur comes to the army, when he fights, he comes on the ground, Hussein goes running to him. Hur, when Hussein puts the head of Hur on his lap, Hur tries to remove it. Hur opens his eyes, says, Yabna Rasulillah, am I forgiven? Hussein says, oh Hur, you are forgiven and in this world and in the hereafter. Ala la'natullahu qawmil zalimin. Sa'alamu alladhina zalamu ayyamun qalibun yankalibun. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ya Allah, for all the marhumin for whom this majlis has been arranged, Ya Allah, forgive them their sins. Ya Allah, grant them the closest place with your Masumeen. Ya Allah, those who are sick, wherever they may be sick, Ya Allah, grant them a complete and speedy recovery. Those who are suffering, those who are being oppressed, remove their oppression and their suffering, and hasten the appearance of our 12th Imam, Hazrat Hujjah alayhi salam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله حي على الصلاح حي على الصلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله على سيدنا محمد وآل الطاهرين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله وأن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين أستغفرك ربي وأتوب إليك الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر بحول الله وقوته يقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر أستغفرك ربي الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم وأقعد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة ورضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله وأن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استغفرك ربي وأتوب إليك. الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفرك ربي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفرك ربي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته يقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفرك ربي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي فأعجون في طلبه البلدان فأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري في سهل هو أو في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم صل على محمد وآله واجعل يا ربي رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تؤنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. وصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو الفضل العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سورة المباركة الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله.
السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد قمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونحيت عن المنكر واعتعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلام الشامخات والأرحام المطهرات. لم تنجسك الجاهلية بالأنجاسها، ولم تلبسك من مدن حمة ثيابها. واشهد أنك من دائم الدين واركان المؤمنين. واشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الحادي المهدي. واشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. واشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسوله أني بكم مؤمن بكم موقن ببشراء ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لقد عظمت الرزية وجلت مصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة أسرجت والجمت وتحيت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله. قصدت حرمك وأتيتك إلى مشهدك، أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالحل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. زيارة علي بن الحسين. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ولي الله ابن وليه. لقد عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى جميع المسلمين. فلعن الله أمة قتلت وابروا إلى الله وإليكم منهم. زيارة الشهداء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أسفياء الله وأبداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي ولي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم ففوزا معكم. زارة من فضل العباس. السلام عليك يا ابن الأمير المؤمنين. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله. أشهد أنك قد جاهدت ونسحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين ولحقهم بدرك الجحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا سيدي ومولاي بالفضل العباس ابن أمير المؤمنين وأختك زينب وأم كلثوم وبنتك سكينة جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي زين العابدين، السلام عليك يا محمد الباقر، السلام عليك يا جعفر الصادق، السلام عليك يا موسى الكاذب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء وبعيد البداء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا، كن شفيعنا شفيع والدينا في يوم الجزاء، وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا محمد تقي، السلام عليك يا علي النقي، السلام عليك يا حسن الأسكري، السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا صاحب الأسر الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان، أجل الله فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، وجعلنا من أنصارك وأعوانك ومن المستشهدين بين يديك، والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل